Dicen que las ciudades tienen su personalidad, tienen sus características y realmente de alguna manera podríamos decir que las ciudades se caracterizan por algo. Si hablamos de Montevideo podemos hablar de la Rambla, podemos hablar del Cerro, podemos hablar de los parques, podemos hablar en algunos lugares el olor a torta frita, en otras esquinas otros olores, pero que cada vez son más intensos, parecería en la ciudad, pero también en algunos, cuando pasamos por alguna obra, el olor asado, y bueno, son características de la ciudad. Si pensáramos, por ejemplo, en Buenos Aires, pensamos en el Obelisco, pensamos en amplias avenidas, gente por todos lados, ruido, bullicio, y así podríamos seguir hablando de cada una de las ciudades de nuestro continente, de nuestro país. Si pensamos en las ciudades de la antigüedad, también tenían sus características. Atenas se caracterizaba por sus grandes pensadores, sus filósofos. Se podía ir a escuchar las discusiones de las diferentes escuelas de pensamiento. Incluso el apóstol Pablo estuvo allí en el Areópago defendiendo su fe, defendiéndose primero para que no lo llevaran preso y segundo defendiendo su fe delante de otras personas. Si pensamos en Roma podemos hablar de las grandes construcciones, de los caminos allí en la ciudad de Roma, y si pensamos en Alejandría podríamos pensar en su biblioteca y toda la cultura que había en esa ciudad. Y si pensamos en Éfeso, hablaríamos de una ciudad llena de brujería. Hablaríamos de una ciudad dada al ocultismo, a todo lo que era oculto en aquella época. Hablaríamos de una ciudad dedicada a la adoración de la diosa Diana de Éfeso. Y hablaríamos de todo el ocultismo, la cuna del ocultismo, o mejor dicho, la ciudad más importante con respecto al ocultismo en la antigüedad. La Biblia nos habla de esta ciudad en el libro de Hechos, y desde el capítulo, si nosotros tomamos el libro de Hechos, desde el capítulo 16 en adelante, mayormente se nos relata el ministerio del apóstol Pablo. Y cuando llegamos al capítulo 19, vemos el ministerio del apóstol Pablo en la ciudad de Éfeso. Y allí estuvo el apóstol Pablo fundando la iglesia de la ciudad de Éfeso. Y después, mientras estuvo en aquel lugar, estuvo fundando iglesias alrededor de Éfeso y en toda la parte de Asia Menor. Estuvo 2 años viviendo en Éfeso. Y en Éfeso Pablo encontró un grupo de 12 hombres en un principio que creían en el Mesías, que habían creído en el Mesías y en el mensaje de Juan el Bautista. Y en esa ciudad Pablo les enseñó el Evangelio, ya les enseñó un poquito más después de Juan el Bautista. Y los bautizó en Cristo. Ellos habían sido bautizados en el bautismo de Juan el Bautista, que era para arrepentimiento, pero él los bautizó en Cristo, dice la palabra de Dios. Y los guió para que recibieran el Espíritu Santo. Y luego que los guió, estos hombres empezaron a predicar la palabra de Dios y empezaron a predicar el Evangelio. Y muchos, pero muchos en la ciudad de Éfeso creyeron en el Señor. Y en los alrededores de Éfeso creyeron en el Salvador por el testimonio de estas personas. Pero para que pudieran crecer los cristianos en Éfeso, tuvieron que tomar una decisión. Para crecer en Cristo y para que la iglesia creciera, dice la Biblia que los que conocieron a Cristo en Éfeso tuvieron que tomar una decisión. Y en el libro de Hechos, en el capítulo 19, desde el versículo 18 en adelante, se nos muestra la decisión que tomaron los cristianos de Éfeso. Muchos de los que habían creído en Jesús le contaban a la gente todo lo malo que antes habían hecho. Otros que habían sido brujos tenían sus libros de brujería y los quemaban delante de la gente. Y el valor de los libros quemados era como de 50.000 monedas de plata. El mensaje del Señor Jesús se anunciaba en más y más lugares,
y cada vez más personas creían en él, porque veían el gran poder que tenían. Es interesante las dos decisiones que tomaron los cristianos de Éfeso. Dice el versículo 18, muchos de los que habían creído en Jesús le contaban a la gente todo lo malo que habían hecho antes. Lo primero que hicieron fue dar testimonio a las personas que vivían cerca de ellos, a sus familiares, a sus amigos, a los que vivían en ciudades cercanas. Le dieron testimonio de todo lo malo que habían hecho antes y cómo Cristo había cambiado su vida. Y lo otro que hicieron está en el versículo 19. Y otros que habían sido brujos traían sus libros de brujería y los quemaban delante de la gente. ¿Cuál fue la segunda decisión? Quemaban los libros delante de la gente, los libros de brujería en los cuales habían aprendido, con los cuales habían aprendido y que en algún momento los habrían comprado y habrían pagado buen dinero por ellos. Me gustaría compartir sobre estas dos cosas que hicieron los cristianos de Éfeso. Es interesante que la Biblia resalta el valor de los libros que se quemaron allí en la ciudad de Éfeso. Dice que los libros que se quemaron, ¿cuánto valor tenían? 50.000 monedas de plata. Es muy difícil calcular a cuánto equivalen esas 50.000 monedas de plata al día de hoy, pero evidentemente era una fortuna lo que se estaba quemando en aquel lugar. Para hacer una comparación que quizás pueda servir o pueda ser ilustratoria, cuando el Señor Jesús fue traicionado por Judas, ¿cuántas monedas le dieron? 30 monedas de plata. Dice que Judas se arrepintió y devolvió ese dinero. Y dice que con ese dinero, como no lo podían poner en la ofrenda del templo, porque dice que era dinero de sangre, lo usaron para comprar un campo para que fuera un cementerio. O sea que con 30 monedas de plata se compró un campo para hacer un cementerio. Si fuera el valor constante de esas monedas o si fuera equivalente, con 50.000 se podría haber comprado ¿cuántos campos? 1.600 campos, más o menos. Andan flojos para los números últimamente. 1.600 campos, más o menos. Ahora, la pregunta es, ¿por qué Dios quiso que el valor de esos libros estuviera en la Biblia? ¿Qué importancia tenía decir, esto valió 50.000 monedas de plata? ¿Qué importancia podía tener o para qué nos podría servir saber el valor de esas 50.000, de esos libros que se quemaron? Este dato, el valor de esos libros, nos da la idea de que estos brujos o estos hechiceros o estas brujas eran muchísimos, eran muchos los que trajeron libros. Habían muchas personas que se estaban dedicando a la brujería y a la hechicería. Eran cientos, quizás eran miles los que se estaban dedicando a esto en la ciudad de Éfeso. Y ahora esos que se habían dedicado al ocultismo habían conocido a Cristo. Por otro lado, que la gente haya invertido tanto dinero en esos libros nos muestra que esta gente vivía de eso. Su medio de vida era el ocultismo, su medio de vida era la brujería, su medio de vida era adivinar cosas. ¿Qué hacían estas personas antes de conocer a Cristo? Bueno, podemos pensar en todas las cosas que tienen que ver con el ocultismo. Quizás algunos fueran médiums. Traían supuestamente los espíritus de los muertos para que pudieran relacionarse con las personas que querían hablar con ellos. Quizás otros serían astrólogos. Harían predicciones mirando los astros o cartas astrales de lo que iba a suceder en el futuro. Quizás otros serían adivinos. Le dirían a la gente, yo puedo adivinar tu futuro, o puedo adivinar qué es lo que va a pasar con tu vida, o qué es lo que tenés que hacer o lo que no tenés que hacer. Quizás algunos harían magia negra.
El hacer alguna maldad, alguien que quisiera hacerle una maldad a otra persona, lo haría de esta manera. Quizás otros harían magia blanca, vaya a saber uno todas las cosas que harían. Todas esas cientos o miles de personas empezaron a seguir a Cristo y empezaron a contarle a las personas que estaban a su alrededor todo lo que habían hecho antes. Muchos de los que habían creído en Jesús le contaban a la gente todo lo que antes habían hecho. Entonces uno contaba y le decía, bueno, yo hice un pacto con Satanás para sentirme joven o para estar joven toda mi vida. Otro quizás diría, bueno, yo le hice una brujería a mi vecino o le hice una brujería a mi familiar. Otro diría, bueno, yo hice una brujería para conseguir novio o para conseguir novia. Otro diría, bueno, yo hice una brujería para que tal persona se separara de su esposo o de su esposa. Otro diría, bueno, yo hice una brujería a mi suegra y no dio resultado, capaz. Otro diría, bueno, yo hice una brujería para que mi cuadro, que hace años no pasa a los octavos de la Libertadores, pudiera pasar. No sé si el que lo agarra, lo agarra. ¿Quién sabe cuántas brujerías habrán hecho? ¿Quién sabe cuántas cosas le contaban a la gente? ¿Conocen casos así? ¿Conocen en la actualidad gente que crea en estas cosas y que haga estas cosas y que pague por estas cosas? Hace muchos años en mi casa, un día apareció una brujería en un mueble. Está mi papá justo acá y puede dar fe de lo que estoy diciendo. En un mueble que no era un mueble que estaba en un lugar muy común de la casa. Y estaba en un lugar apartado. Y en un principio no entendíamos, no teníamos ni idea de qué significaba eso que había aparecido dentro de un mueble y ni nos imaginábamos quién podría haber puesto eso dentro de un mueble. No había forma de que alguien pudiera haber estado en ese lugar y haber puesto esa brujería. Pero después comenzamos a atar cabos. Había un familiar que viajaba mucho a Rivera o al Chuy o a todos esos lugares fronterizos que se caracterizaban porque del otro lado había personas que hacían este tipo de trabajo. Y viajaba mucho, pero nunca traía ticholos ni nada. Entonces nos llamaba la atención que viajaba, pero no traía nada. Y bueno, iba y venía. Yo siempre tenía la esperanza que trajera mayonesa. Y un día, en una celebración, esta persona estaba, y alguien vio que esa persona estaba cerca de ese mueble, que estaba en un lugar que no tenía por qué haber nadie cerca de ese lugar. Y dice, sí, yo vi que estaba tal persona al lado de ese mueble. Entonces empezamos a atar cabo, una cosa, la otra. Dice, a mí me llamó la atención que estaba ahí, que estaba como vigilando el mueble, pero ¿qué me voy a imaginar de eso? Y después nos enteramos que esta persona solía visitar lugares donde se practicaban estas cosas. Pero el poder de Dios es más fuerte. Y no hay nada que pueda tocar a los hijos de Dios. Y los hijos de Dios no tenemos que tener ningún temor a estas cosas, porque el poder de Dios es más fuerte. Dice que estamos en la palma de la mano de nuestro Señor y nadie nos puede tocar. Y bueno, si será fuerte el poder de Dios, que a lo largo del tiempo en la casa, pasados unos meses o pasados unos años de haberse puesto una brujería, se empezó a predicar la palabra de Dios y personas conocieron a Cristo como su Salvador y nunca se perdió en la casa el gozo ni la paz que da Dios. Por eso digo que siempre el poder de Dios es más fuerte. Nada ni nadie puede tocar a los hijos de Dios. Pero volvamos otra vez al tema, volvamos a Éfeso, volvamos a la ciudad de Éfeso. Estos brujos y estos hechiceros que conocieron ahora a Cristo empezaron a contarle a las personas todo lo malo que habían hecho antes y daban testimonio de Cristo y contaban cómo habían hecho cosas tan malas y cómo Cristo había transformado sus vidas. Y mi hermana, mi hermano, qué bueno que es cuando nos animamos a contar las cosas que Cristo hizo en nuestra vida. Y cuando nos animamos a darnos cuenta de las cosas malas que hicimos y cómo Cristo transformó nuestra vida.
Y yo estoy seguro que a muchos de estos hombres y de estas mujeres que conocieron a Cristo les daría hasta vergüenza contar lo que habían hecho. Pero sin embargo ellos se animaban a contar aquellas cosas que habían sucedido en su vida, porque ahora estaban gozosos porque Cristo había cambiado su vida. Y le voy a decir la verdad, a veces nos cuesta contar las cosas que sucedieron en nuestra vida, los pecados que hubieron en nuestra vida, las cosas de las que nos liberó el Señor. Pero estos tuvieron el valor de poder contar a los demás cómo Cristo había transformado su vida. Y entendieron la importancia de confesar sus pecados y lo que habían hecho antes y cómo Cristo había transformado sus vidas. Mi hermana, mi hermano, hay un poder especial en la confesión. Hay un poder especial en el testimonio, pero hay un poder especial en la confesión. Hay un poder especial en la confesión para el que escucha y hay un poder especial en la confesión para el que confiesa sus pecados. Para el que escucha hay un poder especial porque le hace entender que todo lo bueno es posible cuando estás en Cristo. El que escucha lo que vos estás confesando en tu testimonio empieza a entender que todo lo bueno puede suceder cuando estás en Cristo. Mi hermana, mi hermano, hay personas que viven desilusionadas con la vida. Satanás les ha hecho creer que su vida no tiene solución. Y hoy por hoy están viviendo vidas miserables. Hay personas que tienen todo lo necesario para ser felices. Sin embargo, viven vidas miserables. Viven vidas tristes. Viven vidas llenas de odio, llenas de rencor, llenas de resentimiento. A veces una situación negativa que sucedió en su vida alcanza para que su vida se sienta arruinada. Y aunque tengan todo para ser felices, son unos desventurados. Esas personas necesitan saber cómo Cristo cambió la vida de personas que pasaron por la misma situación de ellos. ¿Se entiende? Hay personas que necesitan saber cómo Cristo bendijo a personas que pasaron por la misma situación que pasaron ellos. Y eso los ayuda a darse cuenta que Cristo también puede cambiar sus vidas y que puede ayudarlos a salir adelante y que puede bendecir sus vidas y que puede traerles salvación y que les va a dar gozo y que les va a dar paz. Muchos de esos brujos y hechiceros de Éfeso conocieron a Cristo porque otros le contaron lo que Cristo hizo en su vida y cómo desató las ataduras con las que Satanás los tenía encadenados. Otra de las cosas que sucede cuando alguien escucha un testimonio y escucha un testimonio de confesión es que se da cuenta que el pecado no es un impedimento para llegar a Cristo, sino que el pecado es el motivo por el cual tiene que llegar a Cristo. Hay personas que piensan que son muy pecadores para venir a una iglesia. Hay personas que piensan que primero tienen que solucionar algunos temas en su vida para venir a la casa de Dios. Hay personas que piensan que así como están no pueden buscar a Dios. Y justamente es lo contrario. Hay personas que piensan que Dios los rechaza por lo que hicieron o por lo que están haciendo, o por cómo viven su vida. En la calle nos estamos encontrando con personas así. Dice, yo no puedo ir a la iglesia así. Y nosotros le decimos, tenés que ir a la iglesia así. Por cómo estás tenés que ir a la iglesia. Y le decimos que Jesús no vino a sanar a los que están bien, sino que vino a sanar a los enfermos. Jesús dijo, el que viene a mí, yo no lo echo fuera. Hay muchas personas que hoy por hoy
están alrededor nuestro y piensan que no pueden acercarse a Cristo en la situación es que está. Hay otros que ya conocen a Cristo y que se han alejado del camino del Señor por esos pecados que hay en sus vidas. Y algunos dicen, me da vergüenza volver a la iglesia, me da vergüenza volver a mi familia por la situación en la que estoy viviendo hoy, por mi adicción, por lo que he hecho en mi vida o lo que he hecho con mi vida. Y por un lado está bien que les dé vergüenza el pecado. Es bueno cuando el pecado da vergüenza. Pero por otro lado nosotros les mostramos que cuando estás en pecado y cuando has caído en lo más bajo, el único que te puede rescatar es el Señor. Por eso el Señor dijo, los sanos no tienen necesidad de médicos, sino los enfermos. No he venido a llamar a justos, sino a pecadores. Y mi hermana, mi hermano, cuando te enfrentes a una persona que está en lo más bajo, decirle que el Señor es el único que lo puede levantar. Y no vino a buscar sanos, vino a buscar a los enfermos, a los que están sufriendo, a los que están pasando por momentos difíciles. No vino por los justos, vino por los pecadores. Así que tendele la mano a ese que está en el suelo y levántalo. Así como el Señor levantó a muchos de los que estamos en este lugar cuando estábamos en el peor momento de nuestra vida. De la misma manera puede levantar a muchos. A veces los cristianos cometemos el error de mostrarnos ante la sociedad como personas impolutas. ¿Saben lo que quiere decir impoluto, no? Una persona limpia, una persona que no tiene manchas, que es intachable. Como dice Marco, nunca taxi. Y tratamos de presentarnos de esa manera delante de la gente. Y pretendemos dar esa imagen delante de la gente. Y esto genera en el que no es cristiano un rechazo. Y decir, bueno, si es así yo nunca voy a poder llegar a eso. Y nosotros tenemos que entender primero nosotros y después hacerle entender a las personas que la iglesia es un lugar de pecadores arrepentidos, de pecadores salvos por la misericordia de Dios, y que si no fuera por la misericordia de Dios, estaríamos igual o peor que ellos. Entonces tenemos que hacerle entender a la gente que la iglesia es un lugar de pecadores arrepentidos, perdonados y regenerados por Cristo, por el amor y por la misericordia de Dios. Querida hermana, querido hermano, tu testimonio de Cristo a los que no conocen a Dios, tu confesión de los cambios que hizo Cristo en tu vida, de todo lo que habías hecho antes y de cómo Cristo cambió tu vida, es muy poderoso. Y tenés que usarlo para que otros puedan conocer a Cristo. Otra de las preguntas que nos plantea este texto de Hechos capítulo 19 es lo que dice el versículo 19, Hechos 19, 19. Otros que habían sido brujos traían sus libros de brujería y los quemaban delante de la gente, y el valor de los libros quemados era como de 50.000 monedas de plata. Y acá la pregunta que nos surge es, ¿por qué quemaron los libros? ¿Qué sentido tenía quemar esos libros? Bueno, la Biblia no dice exactamente por qué quemaron los libros. No hay un versículo que nos diga, quemaron los libros por tal cosa y por tal y tal cosa. No sabemos si el apóstol Pablo les dijo, vamos a quemar los libros, no sabemos a quién se le ocurrió. Lo cierto es que quemaron los libros. Y yo quiero, hermanos, que podamos entender en esta mañana por qué quemaron los libros, que nos podamos entender, mirando la palabra de Dios, por qué fue necesario quemar esos libros. Lo primero es que evidentemente no puedo vivir con Cristo y seguir con esto. No puedo vivir con Cristo y que estos libros estén en mi casa. No puedo vivir con Cristo y seguir permitiendo que estas cosas estén en mi vida.
Cuando hay algo que se opone directamente, cuando hay algo que se opone claramente a Dios, hay que quemarlo de nuestra vida, hay que sacarlo definitivamente de nuestra vida. Y no fue fácil para estas personas quemar esos libros. Esos libros, y lo que enseñaban esos libros fue su medio de vida hasta ese momento. El ocultismo había sido su medio de vida. Pero ellos se dieron cuenta que ahora había algo mejor. Y mejor dejar todo lo que me dio de comer hasta ahora, pero seguir a Cristo. Mejor quemar lo que fue para mí importante, pero ahora seguir a Cristo. No fue fácil para estas personas. Yo quiero que entendamos, no fue fácil quemar esos libros. Sus vidas, sus costumbres, sus tradiciones, su inversión económica estaba en esos libros. Pero si eso los iba a alejar de Dios, mejor quemarlo. Mejor quemarlo. Cuando estamos en Cristo hay cosas que hay que quemar. Cuando estamos en Cristo hay cosas que no son compatibles con lo que enseña la Biblia. No puedo seguir a Cristo y vivir del hurto, está claro. No puedo seguir a Cristo y vivir en adulterio o en fornicación. No puedo seguir a Cristo y practicar el juego. No puedo seguir a Cristo y cada uno sabrá lo que le tiene que agregar después. No quiero agregarle nada porque creo que cada uno de nosotros sabemos lo que le tenemos que agregar después. Quizás alguno diga, bueno, Esteban hoy vino drástico. Hoy estamos siendo muy drásticos en la palabra. Pero más drástico que yo fue el Señor. El Señor dijo, ningún siervo puede servir a dos señores. Porque o aborrecerá uno y amará al otro, o estimará al uno y menospreciará al otro. No se puede servir a dos señores. No se puede tener esos libros y servir a Dios. No se puede vivir de esta manera o tener este pecado en mi vida y servir a Dios. Tengo que sacar y tengo que quemar algunas cosas de mi vida, las tengo que eliminar. Hace unos años una persona me dijo, me está costando dejar una adicción que la tengo desde antes de conocer a Cristo. Ya había empezado a caminar en el camino del Señor, había entregado su vida a Cristo, había aceptado a Cristo como su Salvador, pero traía una adicción de su vida anterior. Y nos preguntó a los que estábamos en ese momento compartiendo la palabra de Dios qué debía hacer. Si debía de esperar un poco y no venir tanto a la iglesia hasta que pudiera sacar eso de su vida, o qué era lo que tenía que hacer. Y una hermana con mucha sabiduría de Dios le dijo, lo primero que tenés que hacer es tener el deseo real de sacar eso que no es compatible con el Señor de tu vida. Si vos no vas a tener el deseo real de sacar eso de tu vida, va a ser difícil dejarlo. Y después lo que tenés que hacer es ir dando pasos, no saltos, pasos, pequeños pasos que te ayuden a ir sacando eso de tu vida, esa adicción de tu vida. Pero si primero no hay un deseo ardiente de obedecer a Dios, no hay un deseo definitivo de obedecer a Dios, va a ser difícil. Primero tiene que estar el deseo ardiente y definitivo de obedecer a Dios. Y después van a venir los pasos para poder sacar eso de tu vida. Otro de los motivos por los cuales fue necesario quemar esos libros es que eso ya quedó atrás. Y no quiero volver atrás en mi vida, no quiero volver atrás. Esta gente pensaba, bueno, esto ya Cristo me cambió la vida. Y yo no quiero volver atrás. Y estos libros me pueden hacer volver atrás en algún momento. Y lo mejor que puedo hacer es quemarlos. Y esto también es importante entenderlo. Lo que ya lograste dejar atrás en tu vida, lo que ya el Señor te ayudó a dejar atrás en tu vida,
No vuelvas a buscarlo. No tiene sentido. Una querida maestra de escuela dominical nos recordaba que el Señor, el día que conocimos a Cristo como nuestro Salvador, echó en el fondo del mar nuestros pecados, ¿no? Y nos recordaba el versículo ese, sepultará nuestras iniquidades y las echará en lo profundo del mar. Y ella decía, yo no entiendo por qué algunos de ustedes los veo a veces con una caña de pescar. Y realmente sucede que conocimos a Cristo como nuestro Salvador, el Señor nos liberó, sacamos las cosas de nuestra vida, sabemos que el Señor echó esos pecados en el fondo del mar, pero a veces nosotros no tenemos nada que hacer y vamos y tratamos de sacar del mar otra vez esos pecados que el Señor echó al fondo del mar. Queridos, la única forma de que esta gente tenía de no volver atrás, ¿cuál era? ¿Cuál era? Quemar. Hay que quemar algunas cosas, quemar todo lo que los uniera al ocultismo, quemar todo lo que los pudiera llevar atrás en la vida, quemar todo lo que los pudiera conectar nuevamente con lo que Dios los había liberado. Y lo hicieron, porque si dejaban esos libros, si dejaban una hoja de esos libros en sus casas, ya era darle lugar al diablo. Era darle lugar al diablo para volver atrás. Cortaron de plano con todo lo que los podía volver a esclavizar. Y sacaron y quemaron todo lo que los podía tentar nuevamente. Hay cosas que nosotros tenemos que quemar para evitar ser tentados. Hay cosas que tienen que quedar superadas en nuestra vida. Aprendamos, queridos, queridas, a cortar con aquellas cosas que nos pueden volver atrás en nuestra vida cristiana. Aprendamos a cortar con amistades que nos pueden hacer volver atrás. Aprendamos a cortar con lugares que nos pueden hacer volver atrás. Aprendamos a cortar con cosas que nos pueden hacer volver atrás. Otra de las razones por las que quemaron esos libros es que ellos no querían ahora hacer tropiezos para otros. La forma de que en lo que ellos cayeron y que esos libros no sirvieran para que otros caigan, ¿cuál era? Quemarlos. Había que quemar esos libros. Quizás esos libros podían ser un tropiezo para sus hijos en el futuro. Quizás esos libros podían ser usados por otras personas. Pero ellos los quemaron. No los vendieron para recuperar algo de dinero. Tampoco los guardaron. Los quemaron para no ser tropiezo a nadie. Y nosotros tenemos que tener cuidado también de, con lo que guardamos en nuestra vida, no ser tropiezo a nadie. Con lo que aceptamos en nuestra vida, no ser tropiezo a nadie. En este caso eran los libros. Pero seguramente el Señor a cada uno de nosotros nos está mostrando que hay alguna cosa que puede ser de tropiezo para otra persona. Quizás amistades que nos hacen daño, quizás lugares donde no debemos de ir, quizás pensamientos que tenemos que quitar de nuestra mente o deseos que tenemos que quitar de nuestra mente, deseos desordenados que debemos de cortar de nuestra vida, rencores que nos han hecho miserables y nosotros tenemos que sacar de nuestra vida, deseos de venganza que nosotros tenemos que sacar de nuestra vida. Queridos, hay bendición cuando vos te animás a quemar. Hay bendición de Dios cuando vos te animás a quemar para sacar de tu vida. Hay fogatas que son de bendición. Hay fogatas que son para crecer. Hay fogatas que son para limpiar nuestras vidas. Hay fogatas que liberan. Nos liberan de las cosas que ya no deben de estar en nuestra vida y nos liberan
de los ataques de Satanás. A mí me gusta cuando en el Padre Nuestro, la oración del Padre Nuestro dice que nos libre de tentación. A veces nosotros pensamos que la única forma en la cual podemos ser liberados de la tentación es resistiendo a la tentación. Y está bien, tenemos que resistir las tentaciones. Pero mucho mejor es ser liberado de la tentación. ¿Se entiende la diferencia? Oremos también para que el Señor nos ayude a ser liberados de tentación. Y a veces con lo que nosotros quemamos, nosotros mismos nos liberamos de ser tentados. Vamos a leerlo todos juntos. Muchos Gloria a Dios. Gloria a Dios. ¿Cómo pensás que se sintió esta gente el día después de la fogata? ¿Cómo se sintieron 2 horas después de la fogata? ¿Qué recuerdo les habrá quedado 1 año, 2 años, 3 años después de la fogata a esas personas? Estaría bueno tener una de esas personas acá en esta mañana y preguntarle, ¿cómo hiciste para quemar esos libros que gastaste una fortuna para comprártelos, que guiaron tu vida, que te dieron de comer? ¿Cómo hiciste? ¿Qué sentiste el día que los quemaste? ¿Qué sentimientos hubieron en tu corazón? Vamos a orar y vamos a ponerlos en las manos del Señor. Y después vamos a terminar con una canción. Los invito a ponerse de pie y vamos a orar. Y vamos a pedirle al Señor que nos muestre qué es lo que tenemos que poner cada uno de nosotros en la fogata. No pienses en lo que tiene que poner el otro, pensá en lo que vos tenés que poner en la fogata. ¿Qué cosas pondrías en esa fogata? ¿De qué te liberaría esa fogata? Padre eterno, gracias por tu amor, gracias por tu misericordia. Gracias por estos hombres y estas mujeres que vivieron hace casi 2000 años atrás, que se animaron a hacer esa fogata, Señor. Señor, gracias por ese testimonio de estas personas cambiadas por vos, que se animaron a contarle a la gente todo lo malo que habían hecho y cómo vos los habías cambiado. Y cómo vos les hiciste dejar esa vida y empezar una vida llena de gozo, de paz y de bendición. Y Padre eterno, nosotros también queremos hacer una fogata. Queremos poner en esa fogata todas las cosas que vos nos estás mostrando a cada uno de nosotros en esta mañana. Y seguramente, Señor, nos estás mostrando. Y Señor, ayúdanos a animarnos a hacer esa fogata. Y Señor, que le agreguemos mucho combustible a esa fogata, para que pueda quemarse lo más rápido posible lo que tenemos que quemar. Padre, quizás en nuestro corazón hay rencores, quizás en nuestro corazón hay deseos de venganza, quizás en nuestros corazones hay odios, quizás en nuestras vidas sigue habiendo algunos vicios. Quizás sigue habiendo algunas costumbres que no están bien delante de ti. Quizás estamos cayendo en la tentación del adulterio, de la fornicación. Padre eterno, danos fuerzas, danos sabiduría para hacer la fogata, para tomar decisiones que nos alejen de cada uno de los pecados que todavía puedan estar en nuestra vida. Y yo te doy gracias porque esa fogata nos va a liberar y nos va a bendecir y nos va a ayudar a seguir creciendo en vos. Nos encomendamos en tus manos, Señor. Bendícenos, Señor. Que esta sea una semana de fuegos encendidos para la gloria y la honra tuya, Dios. En el nombre de Jesús.
Amén.